Good day everyone, I am Amina Poles and we are the group 3 and now we will discuss the chapter 9 which is the physical distribution. So now let's define what is physical distribution. So ang kaning physical distribution, it is one of the function or role of marketing. Like it is under marketing gani. Kaning magong marketing, it is a broad term. So there is a marketing, it involves the life cycle of a product from manufacturing the product up to the hangtod sa pag-deliver sa customer o hangtod ma-consume siya. So, na diha ang marketing. So, kaning physical distribution no, it is the way of facilitating or managing the flow of goods like kanang sa pag-deliver sa product from the firm up to the consumer. So that is physical distribution. So from the word distribution no, it is a way of distributing products from different areas or different places all around the world, ma-distribute padulong sa mga customers nga nanginahanglan ana nga product. So that is physical distribution. Kaning physical distribution no is daghan siya pamaagi or daghan siya way para ma-deliver ang product padulong sa customer, and this will be discussed by the following reporters. So, on a broader scope of physical distribution, no, ang kani physical distribution, it is the flow of raw materials, parts, supplies into the firm's production line. So, even raw materials or mga supplies are considered products, and the manufacturers, ang mga consumers, anang raw materials. Because kanang sa manufacturers, ginagamit man na nilang mga raw materials para mag-create og new product. So, ang kanang ilahang finished product is mauna po na siya ang muagi o physical distribution para ma-distribute siya sa mga kanang mga consumers ana nga product. So, that is the role of physical distribution. So, we have here the physical distribution system. So, mao ni siya ang process nga agian sa mga products before siya moabot or ma-deliver sa ultimate user or sa consumer. So first, we have the supplies, parts, and raw materials. So kaning supplies or parts and raw materials, mo ni siya ang mga kailangan sa mga companies or sa mga manufacturers para mag-create og ilahang final product. Mo man ilahang gina-transform into their final product. So mo ni siya ginapalit ni siya sa mga firms, companies, and manufacturers. So, ang kanan na mabuhat nila nga final product is ilahan na gina-distribute sa mga warehouses, wholesalers, and retailers. And kaning mga warehouses, wholesalers, ug retailers, syempre naamo gina sa lahing lugar. And syempre dito nga mga lugar na gini mga customers. Tapos kaning mga warehouses, wholesalers, and retailers, sila na pud ang mo deliver aning mga products padulong sa consumers. So, mo na ang agian sa products or like mo na ang process para maabot ang product sa final user or sa consumer. So, from raw materials, gipalit sa mga firms, manufacturer, ilahang gina-produce o product, tapos ang product is gina-distribute sa mga resellers, mga warehouses, wholesalers, tapos ang sila na po, they act as middlemen, tapos sila na po ang mo relay or mo distribute sa product padulong sa consumers. So, that is the physical distribution system. So, we have here the supply chain management. So, sa po ni supply chain management? So, kani supply chain management, no, it is the overall process of managing or facilitating the flow of goods from buying the raw materials needed for the product and manufacturing hangtod sa pag-deliver sa final product padulong sa consumer. Like murag sila ang facilitate para mas efficient or kanang smooth gani ang flow sa pag-deliver sa product. So mo na ang supply chain management. So kaning supply chain management no is under niya ang mga marketing channels and ang physical distribution. So kaning marketing channels is familiar na ang uban ani. So ang kaning mga marketing channels is like murag mao na siya ang agian gani, like murag they act as middlemen para ma-relay ang product sa mga consumers or like kanang
mo na sila ang mag-introduce or like mag-advertise sa product para mainganyo ang mga consumers nga mapalit anang nga product. Tapos naapod under supply chain management ang physical distribution. Tapos sa physical distribution under pod napo siya under 5 ka buok mo ni sila ang mga nagka-klase-klaseng mga pamaagi para ma-distribute ang product padulong sa mga consumers or sa mga retailers. So, naay 5, which is the order processing, inventory control, warehousing, materials handling, and transportation. Kaning 5 is madiscuss ni siya sa mga musunod nga reporters. So now let's proceed to the objectives of physical distribution. Unsa jud ay ang tumong or ang goal aning physical distribution. So naani siya unong kabuok, ang una is to improve customer service. Syempre, ang goal man gid sa usa ka company is makuha ang satisfaction sa customer. And one factor nga makaapekto sa satisfaction sa customer is ang efficient delivery. Like, if smooth ang delivery sa ilang gi-order nga product, syempre, ma-satisfied gud na sila. Bahalag, namanggoy uban if bisan pag unsa nakanindot ang imuhang product, bisan pag quality kaayo, luxury kaayo, tapos at the end is pangit ang delivering system. Pag-abot sa kuan sa customer is daot ang packaging ingana. So mao gid na delivery gid ang one factor nga makaapekto sa customer satisfaction. So i-consider gid dapat ning kanang physical distribution para makuha ang satisfaction sa customer. So para pod one way pod para ma-improve ang customer service, because way of delivering their product is it is considered as a customer service. So that's the first objective. So the next objective of physical distribution na is to reduce distribution cost. So pag ang usa ka kumpanya is na ay efficient or well planned physical distribution, like kanang malesen ang ilahang cost gani or malesen ang kanang mga masayang nga mga products, because kasagaran na sa mga companies karon is nagagamit na sila og mga smart methods of kanang like mag-stock og mga products, like ilahang gina-estimate na gani kung pila ang kailangan nila nga product kay para kanang tama lang gani ang ilang ma-order og dili masayang ang mga kung if ever man nga masubra ang ilahang products, like ilang gina-calculate og pila ang kailangan nila nga product ana nga time ana nga month para ma-meet ang demand sa mga customers, para dili manubra ang ilang ipang stores sa ilahang mga warehouses ing ana. Kay pag madugay man guna siya sa warehouse, pag dili siya mahalin, possible nga maabtan dag expired, so dako kayo na siya kuan loss sa company. So pag nadyo'y efficient distribution, physical distribution plan is kanang mas malesen ang mga masayang nga product. So that is another objective of physical distribution. So the third objectives of physical distribution na is to create time and place utilities. So ang pasabot ani is it is to make sure that the products are available anytime and anywhere. So syempre naman joy specific times gani nga kana nga product is in demand gyud. So like kanang dili man gyud siya consistent, possible nga in demand siya ani nga mga panahona, and maabot og pila ka bulan is dili na pud siya kailangan, and pag abot na pud og sunod nga bulan is kailangan na pud siya. So syempre dapat is like naa gyud dapat na nga product, like dili siya ma-out of stock. For example is kanang sa December, syempre sa December is daghan kayo mga handaan, so in demand gyud ang mga kanang mga pang desserts such as mga grahams, mga mangga ing ana. So another example is kaning sa onion, like kung sa Bombay, no. So syempre naaman jud like season lang siya occasionally lang gid siya magtingbunga. So sa tanan pud nga tanong kanang nalang jud
bulan sa tuig nga kanang timbungan nila, but ang kanang onion is dili lang manggid kana nga adlaw or like kana nga panahon kailangan ng Bombay, like whole year or everyday good kailangan ang Bombay. But dili man kanang panagsarapod mo mamunga ang Bombay ba. So ang pamaagi ana sa physical distribution is while pag magkuha na harvesting na gani is ilahang nag-harvest silang daghan and gina-warehousing nila ang mga Bombay kay para available siya anytime niya na ay makuhaan ang mga wholesalers para para mabaligya sa mga customers. Syempre kay hindi man mangyud kay ng Bombay kay everyday mangyud ta nagagamit ana. So syempre tanong man na alang certain month nga tingbunga na siya. So kailangan nila mag-store og Bombay kay para para na sila mahatag or mabaligya if kailangan siya. So that is create time and place utilities. So another pod is ang kanipong sakuan, syempre sa physical distribution naaman jud diha ang transportation. So syempre kailangan man jud ang product nga available anytime and anywhere. So ang transportation makatabang siya para mag-transport og mga products padulong sa mga padulong sa mga customers or padulong sa mga resellers. So that is the purpose or objectives of physical distribution. So next objective is to stabilize prices. So syempre if kanang ang usa ka product is kanang daghan gani kayo og stock ana sa sulod sa usa ka market, so possible nga kanang dili siya mahalin tanan. So ang ginabuhat ana sa physical distribution is for example is kanang sa Bombay gihapon like daghan kay silag na harvest. So dili man na nila pwede nga ibutang tanan sa market kay possible nga dili mahalin tanan. So ang ilang ginabuhat is ilahang gina-warehousing tapos nagagawas lang sila og certain amounts sa Bombay nga kailangan lang sa market. Like exact like dili po siya exact, like kanang tama-tama lang gyud nga kanang ma-cover gani ang demand sa Bombay ana nga panahon kay para dili masayang ang mga Bombay pag iditso siya o butang sa market tanan kay di man gyud siya mahalin tanan. So pag pag daghan kayog stocks, possible nga dili siya mahalin, so mapugos gid ng mga namaligya nga ibaba ang price para mahalin ni aron dili pud siya maabtan og kadaot. So mao na siya ang ginabuhat sa physical distribution, gina-warehousing para na ay safe place ang mga onions, tapos na pud ginabuhat dito para dili siya madaot dayon. So it is a safe place for onions para dili siya madaot dayon and kanang syempre same sa example gaina nga kanang dili mo gina siya permitting bunga and in demand pud siya everyday. So kailangan yun po nila mag-warehousing para na sila supply pagmuhugdan og supply sa market. So mo na siya ang purpose sa physical distribution. So next objective is to influence channel decision. So syempre if natay nindot nga physical distribution is parang para mas effective ang paghatod or pag-deliver sa mga products, mamili man gid ta og kanang mga nindot nga mga or like kanang masaligan nga mga retailers, mga resellers. So in that way nga mas efficient ang o kanang nindot pud ang service nga mahatag padulong dito sa final customers bisag pamaagi lang sa mga retailers. So and also pag syempre og kailangan nimo physical naay physical distribution is mamili man gid sila og nindot pud nga kanang advertising platforms para makabalo ang mga consumers and para maengganyo sila mo palit, and in that way mutaas ang mga sales. So that is another objectives of the physical distribution. So last objective is to control shipping cost. So syempre if naatay well managed physical distribution is kanang like kanang efficient, smooth ang pag-deliver sa mga product. So syempre kanang sa shipping cost kay
pag dili na siya matarong og kuan manage kay possible nga dako kay magasto ang kumpanya. So para kuan kanang dili masayang ang ilang kwarta, so syempre they need proper physical distribution. Mamili gid na sila og kanang mga couriers nga kanang gani kanang like barato lang og kanang shipping, and possible pod if kanang kuntahay kanang pamaagi lang sa mga wholesalers. Namagay instances nga kanang ang mga wholesalers mismo ang moadto sa mga factories para dito og palit sa mga products. So in that way nalasan pod ang ilahang shipping cost kay dili naman sila kailangan mo ship pa ana padulong sa mga consumers, kay ang mga wholesalers naman mismo ang mukuha sa product sa mga factories. So that lessens their cost on shipping. So syempre ang mga wholesalers, mga retailers, they are part of physical distribution. If sila ang mo kuha mismo sa mga products dito sa factories, so dili kayo mo gasto ang mga companies o mga pang shipping. So that is another advantage or another objective or possible po nga benefit para sa company if magamit og proper physical distribution. So that's all. No mo to siya ang unom ka objectives of physical distribution. First is to improve customer service. Second is to reduce distribution cost. And next is create time and place utilities. And next is stabilize prices. And next is influence channel decisions. And lastly is to control shipping costs. So mo to ang unom ka objectives of physical distribution. So that's all for my assigned topics. So I hope you learned something, and thank you for listening. So good day everyone. I am Lawrence Mabel G. Kayal, and now I'm reporting elements of an efficient physical distribution. So introduction. What is physical distribution? So physical distribution in terms is part of logistics that involves planning, implementing, and controlling the physical flow of goods. So in physical distribution now, regarding what it is meant to, so it involves planning, implementing, and controlling on kung giun sa pag-flow sa mga goods. Like in physical distribution, giun sa nila pagkatag sa mga goods, items regarding what they needed to, just like planning or implementing on how to proceed in different aspect of distribution, and of course controlling, because we know even though it is already been distributed, we should also control the physical flow of goods and ensure the right product reaches the right place at the right time and at least the least cost. So of course physical distribution also is kanang dapat in regarding the distribution of goods, dapat tama pud ang mga items nga na syempre if ever nga dili gyud siya makakuan sa mga customer, if ever na mali ang items na hatag no, or namali siya pag kuan sa lugar, right time and at least cost. Syempre in physical distribution man gud dili man tagi-tagihon jud siya, but the market distribute the items place by place or by route no. So para mas mapabarato ang mga kan, just like we know like Shopee no, dili man nga tagi-tagi like rider per rider jud ang kwan, but they design the map or they draw the line on map na mas same lang og mga address ang mga kwan regarding distribution. And of course the last is critical for customer satisfaction and competitive advantage, and we always know. So next slide. So efficiency. Title, why is efficiency important? No, so efficiency is important as it reduce delays, cost, and waste.
So of course dapat efficient ang atong pag-distribute sa mga item para ma-reduce ang delays, cost and waste. Kay if ma-delay man gud, still nagyapon na siya cost and sometimes waste, mapadung siya sa waste regarding kay what if ang good is has an expiration tapos it would take months or whatsoever na mag-distribute sa another place. So maglisod na gyud or ma-waste na gyud siya mga item. And of course if ma-waste ang item, minus yun na siya sa revenue na makuan sa company or organization. So enhances service quality. So if efficient ang atong pag-distribute sa mga item, means that it enhances the service quality. So if it enhances the service quality regarding the distribution of goods, means that the customer would be satisfied regarding whatsoever is mabutang ang goods. And of course stabilize the market prices. So it's efficiency also stabilize the market prices because in terms of demand and product, still ang distribution magkuan gyapon kay what if slow ang pag-distribute pero taas na ang demand sa certain market, sa certain marketplace. So magdako gid ang market prices or mag-unbalance ang market prices regarding the distribution of goods mo nang makuan. So helps the firm stay competitive. So in this regarding distribution, nagyapon tay competition regarding the logistic areas. So of course dili man lang isa ang logistics. So that's why we need or a certain logistic needs to enhance their service quality kay if ever na dili low quality lang pag-distribute so kanang goods and items, syempre naman yun sila competitors regarding the distribution of goods. And that is efficiency in a short explanation. Next slide. So 5 elements of an efficient physical distribution. So first is transportation, order processing, warehousing, materials handling and control, and inventory planning and control. So these elements are the key ways for physical distribution. So let's proceed to inventory planning and control. So inventory planning involves forecast, demand, optimizing inventory levels, and managing the flow of goods from suppliers to customer. It aims to minimize costs while ensuring enough stock is available to meet customer needs and prevent stock out. So inventory planning daw and control is that they plan and control the inventory regarding the demand, so they forecast nga ay kani nga day kay dagan ang demand ani because of a certain event. So they forecast that for them to optimize the inventory levels and manage the flow of goods, so if that taas ang demand means that they need to increase the level of goods na i-distribute niya. That's why it is crucial for inventory planning and control. So to avoid stock outs and overstocking, because if mag-overstock sila means that there's a potential na mag-expired or magkadaot ang mga goods and items, because of a demand, because of the low demand. So that's why mag-overstock lang sila if the certain event or there's a certain event nga need a lot of stock and prevents loss of sale, high storage cost. So of course from what I discussed, para ma-prevent ang loss of sale kay if ever man gud nga overstock means that mag-discount gud sila, para mabaligya to tanan rather than ma-waste ang katong product. And high storage cost, syempre og taas ang atong stock means we need a lot of storage. So taas po ang pag rent sa mga storage areas nga need sa certain logistic. Mas balance seasonal production versus year-round demand. So dapat mabalance gyapon na tong seasonal production through year. So we know like for example onion harvesting happens in March, April but demand is year around. So we need to stock up regarding what is goods because of demand in year around. So here is the EOQ formula. So T, so
Q is equals to the square of 2TS. So 2TS means that it is multiplied to the total annual demand. Ordering cost per order, the dividend is that the cost per unit and the annual carrying cost. So that is how formulated the EOQ formula regarding the distribution, no? So next is transportation. So one of the key element is transportation. So we know that this in distribution jud, transportation jud ang one of the key elements, no? Okay, because it plays a crucial role in business by enabling the movement of goods and people, connecting businesses with their supply chains and influencing customer satisfaction. So we already know what is transportation. So it place utility, moves goods to the right market. So it utilizes the distribution regarding its air, land, or sea, no? So the methods of transportation is trucks, railroads, and ships, no? So in terms of transportation, so if we have port transportation, so what happens, no? So means that late deliveries and spoilage. So what if it is a food that is needed to consume within a day? So of course it is poor transportation, no? And transportation also enhance the product value and availability. So if there is no transportation, unsaon na to na, di ba? So low gid ang availability, means low, taas po ang prices. So example, Nueva Ecija onions are transported to other provinces for sale. So it is transported. Why is it transported in another province? So that province that the onion has been transported hasn't produced onions. So why is it dili naman lang dito na lang sa Nueva Ecija ibaligya? Because the production is in Nueva Ecija. So if we sell the products there, means that the price of that product is low because of the demand, because of the kanang production, no? So we sell it to another province that is not selling the not producing the product because of the availability and the demand. So that is transportation, no? So transportation, no? So next is our order processing. So order processing is the comprehensive workflow that handles customer orders from the initial placement to final delivery. It involves verifying order details. So we know order processing like Shopee, no? So we know that in Shopee naman ginasa yung mga steps, or in TikTok na yung steps nga i-verify ang mga payments or i-wrap ang product and kailangan pa siya kuhaan sa mga kuhaan. So that how order processing, so it involves receiving orders, processing, and invoicing and shipping. So invoicing means that we receipt the product, no? We produce receipt to the product. Impact speed and accuracy of delivery. So the accuracy kanang mag-process ta sa order, and efficient processing costs happy customer and lower cost. So next is warehousing. So warehousing is also a key elements of physical distribution, because we know dili man lang nga pwede nga mag-stay lang ang mga product, no? Like diri siya, like for example Manila, ang warehouses sa Manila, so maglisod yun siya, no? Dapat a lot of distribution of warehouse is also a key role, just like JNT, no? Here in Moncayo na JNT. Pero why is it nga anong kailangan i-JNT diri? Because of the distribution, no? Kailangan na tong efficient distribution. Kailangan po na tong warehouse for the product nga mas mapadali, no, ang kanang distribute sa product. So we need, and of course prevents flooding the market during harvest season. So in terms of goods, no, kanang mga it prevents also the flooding the market during harvest season. Kay for example, dra lang yun ang warehouse sa Manila, unsaon naman lang nga puno og kanang ang market, no? So we also need the warehouse. Also helps stabilize prices by spreading supply across the month. So we also understand that regarding what I discussed. So next is materials handling and control. So materials handling is
the movement, protection, storage, and management of materials product throughout the supply chain from manufacturing to consumption and disposal. It involves various techniques, equipment, system to ensure the efficient or safe and cost-effective processes including inventory management and warehousing distribution. So, more siya gug katong the other kanako, it involves movement, protection, storage of goods, just like warehousing and the inventory, no? Poor handling means that product damage, loss, and higher costs. So we also know that good handling means safety, efficiency, and productivity regarding goods. So it includes use of tools like pallets, forklift, and conveyor system regarding just like commercial warehousing, but through handling and control. So that's it for my topic. Thank you. So, good morning everyone. So, this is my report for today's video. So, akong report ay karon isa about sa transportation. The customer is one to the most important activities physical distribution as product must delivered as specific dates and the quality required care must be taken deciding what from a transportation adapt. So, kasabot ani guys mga truck nga nang nagadala og mga gamit para ipa-deliver. So, muna ang tapasabot sa transportation. Form of transportation: railroads, airplanes, trucks, pipelines, and water vessels. So, nara mga example nila diri guys. Truck are common and reliable way to move goods even in bad weather. They can deliver to any place with a road, but they are not the best choice for carrying small amounts. So, kani siya guys, nani siya mo niyang naga-deliver sa mga kaning mga parcel, parehanong mga gianti na kay mga order, dapat nakay delivery ani na mga deliver. So, pag nasa ni mga disadvantage, nagdapo ni siya limitation. So, kung ang disadvantage ani niya is kaning ra ini siya kalakaw o wala siya ini kalakaw og kusog ang ulan, madautan, inana. So, ang limitation ani niya is pag nasa kaning limitation ani is kanang masubrahan na sa date. So, muna siyang limitation niya. Pag dili siya kaabot is marang dili na siya mahatod sa mga balik na siya. So, railroad are cheaper way to transport goods and can carry large loads in the Philippines. They are limited compared to countries like US. Some lines to people such as from Manila to La Union and Manila Bicol. So, kani siya guys is aning railroad is kaning train kanang sakinan ning daghan siya masakay. So sa ato anis kaning rin siya gamay ra kay ni siya mo nang ang uban hindi na makasakay. Yan na po ni siya limitation o kuan. Ang disadvantage ani niya is pag daghan nagsakay di na kasakay kay daghan naman no. So ang limitation ani niya is kuan ra prang pila ka oras ang dagan. So depende sa area kung madautan siya. Yan na mo na siyang limitation niya. Mo na siyang railroads. Water vessel. Ang water vessel is kanang kaning water vessels are very important to the Philippines because they are made up many ship carry both people and goods between islands. Line operated cargo vessels like Average, Sulpicio, and William lines help the product can carry big or small loads, but they follow government approved sailing schedule. So nani siya guys, kaning water vessels guys is nani siya disadvantage of limitation niya. So ang kuan niya disadvantage niya is kaning kuan ay dili na lang natin kuan ang limitation na lang niya. So ang kaning yang kuan is ini sa kalakaw ug kaning kusog ang ulan pag may bagyo kay tungod kay kung kusog man ang ulan ini sa kalakaw kay kuan ning kay kusog ang mga balod mo ni siyang yang kuan disadvantage niya di sa kalakaw kay kusog ang balod. Dapat mosunod gini siya sa mga protocol kay kung dili siya mosunod niya malakaw siya wala sila kabalo sa dalan nga kusog kay ulan hangin kusog kay mga balod. So makuan sila ma-stuck sila masin madaot manapay kuan nga masin masgasya matuwang mo nang lagi na sila kuan na sila limitation ani. So muna siya ang water vessels. So types of water vessels: tampers, barge of pipeline,
pipelines. So type of trampers is our cargo ship without fixed schedule or routes they go where needed and are best for carrying items like logs, copra, cement, grains, minerals, coal, fertilizer, steel, and supplies for meaning of lodging. So kani ang trampers guys is kani siyang nagadala sa mga kuan untay mga siyempre gyapon ni siya sa water vessels pero kato is katura siya kuan na siya lahat lang tiyang ginadala kay water vessels man to di ba. So kani is kani mga medicine, mga kupras kupra mga semento muna siyang mga kuan mga minerals, mga fertilizer nana. So muni siyang kuan sa trampers types of water vessels muni siyang mga kuan niya mga ginadala. So nagyapon ni siya limitation or na po ni siya disadvantage niya. Di man ni siya ka kuan guys. Hindi siya kalakaw ani mga hangin, mga kuan ni. So mo ni siyang trampers guys is kan mo ni siya mga limitation niya mga nahimo ginadala diri or bisag asa inang ginahatod mga kuan mga delivery nana mga delivery about dira sa mo kayo magpa-deliver kag kuan kini medisina. So tawag din na sila dito nga pa-deliver ko ay mga kuan diri. So biyahe din na sila. So muna kuan sa water vessels ay sa trampers types of water. So trampers din na siya guys. So types of water vessels. Barge is lighters carrying cargo transports to their destination along rivers and shallow waterways, also from a part of the network of water vessels and may be used to required by firms. So kaning barge guys, siyempre nagyapon ni siya muna siyang nagabiyahe sa mga nagabiyahe siya sa asa. So muna siyang nagasakay og mga ni siya ginasakyan sa mga tao sa mga sakyanan nga mo atog Manila inana tug laing nasod muna siyang nagatabok sa mga sakyanan, mga motor bisag unsa, mga wing van muna siyang nagadala sa mga sakyanan, mga barge muna siya mga muna siyang nagabiyahe nagadala ani muna siyang barge guys. So types of water vessels. Pipelines are specialized means of transporting liquid products like petroleum, foil and the like. These are less expensive than ships. Pipelines are mostly operated by the shippers themselves in the Philippines. The only one using pipelines are the oil companies like Caltex and Petron. So ini guys is types of water vessels guys kani siyang nagadala sa mga mga container van gadings nga mga sulod ng mga kaning kuan mga gasolina ning mga krudo muni siya guys muni siyang pipeline. So muni siyang nagadala sa mga kuan mga krudo mga padala dili tawag lang wala na sila kuan wala na mi gasolina sa sulod sa tangke wala na mi kuan may gasolina. So muna sila mag-deliver na yan sila. So nagyapon ni sila limitation guys. Limitation na ni guys is mura gyapon kaning madautan sila dugay sila kaabot. Unang nakakuan sila guys, dugay sila makaabot kay usahay na di mo gina sama likayan ng madautan no. Nabig ni madautan. Munang igi na to malikayan muna siyang types of water vessels muna siyang pipelines. So kuan na guys diri na sa airplane are the faster means of delivering goods that are used to shipping perishable like food, newspapers and flowers. However, they are costly and less dependable because they are easily affected by adverse weather conditions. So kani guys is muna siyang nagadala sa mga kuan guys sample sa mga durian, mga pagkaon, mga vegetables, mga gulay, mga bulak muna siyang diri ni siyang ginasakay kay para fresh ba dili siya makuan mas madali pud siya. Pero nagyapon ni siya limitation aning airplane nagyapon ni siya limitation na po ni siya advantage ani ang limitation ang advantage ani is kaning dili siya magulag gyapon ni siya sa mga protocol ani guys. Di man ni siya kalupad og kuan di ni siya kalupad og naikuan sa babaw mga thunderstorm ganang ulan-ulan mga bagyo-bagyo ba kusog ang hangin pareha gyapon ni siya sa kuan kaning
barko noon, di siya ka lakaw ug kusog ang tubig, kusog ang balod, ang may mga thunderstorm kanang mura na siya og bagyo kanang kusog na kay balod. O, so same ra gyapon ni siya ani. Unya ang airplane digid ni siya ka kuan og lakaw ug kusog ang hangin kay mababaw kay syempre kuan man ni siya malikayan, madisgrasya wala ang kanon sa airplane guys. So dili na punta sa Special Transport Agency. So kani siya guys delivering small quantities of good Pusina problem of economy the super typical however taken care by special transport agency like post office, parcel service and freight forward from minimal fees. So kani siya special transport agency kani siya guys mura siya kanang agency ba kani kung tayo kung example anis kaning kuan mo abroad ka di ba kung mo abroad ka is namo gini siya kuan una ka mo adto sa laing nasod magi ka agency kay para kuan nimo ma-check ang mga dala nimo, mga unsa ba dira na ba kay mga pangdala nga lain. So kanang gina-check na nila kay para kuan pod para peaceful pod ang ilang peaceful ba or tama bang imong ginadala mo nang nag-agency kay wagi special transport agency di ba ang mga special nga kanang mapatali imong kuan or wagi kani nga kuan kay na mga napay tan-awon na mga patanaw tama ba ni or na ba kay ginadala nga dili maayo muna siya guys muna siyang sa Special Transport Agency. So, yun na punta sa kuan guys, post office. The post office guys is one of the most economical way to sending package to customer. It is cover every town in the country delivery. However, it takes longer areas to specific SK distribution centers where speed and reliability is concerned. Where speed and reliability is a concern, parcel service companies fit of requirements in their day delivery package within 24 hours. So, kani siya guys is post office guys is kaning kani siya guys mga kaning mga post office is kani siya ang murag kanang siya ang kuan ba kanang siyang kuan siya is kanang siya ang naga kuan sa mga parcel kanang murag package kaning mura siya og kaning sa panigas kaning sa mulay pabutangan og mga parcel mga tanan-tanan. So muna siyang kuan guys kanang pangbutangan og mga ginapupunduhan og mga gamit muna siyang post office or unsa ba na siya kaning wala ko kakuan sa kuan ani pero muna ako ang kuan post office mga package kaning mga pangbutangan unsa basta muna siya guys kanang mga lagyo nga mga kuan longer nga area nga at specific distribution to where speed and reliability concerns. So muna siya guys muna siyang ginatawag nga post office. So dili na punta sa kuan guys sa freight orders are transport agency involved in the economical distribution of goods. They pick up small shipments their destination although consolidate them and deliver them to the speed compress the cost of shipping is reduced. So muna siya guys kaning mga kuan ganing sa siya kaning mga kaning mga shipping ni siya guys kanang dili gani mako kanang shipments ni mga destination kanang kuan nimo mga or sa bani kanang imong asa nimo ihatod of them of kanang delivery nga to the from the speed kanang kuan nimo kanang tama ra nga imong dala. So i-compress nimo to a cost of shipping and reduce. So kana guys is kanang dili kani murag dili nimo siya palabrian nimo siya kuan sa bani siya basta itira muna na siya. So mura na siya guys. Salamat ni kanang pinagawa na dito table 10 is compressed to transportation modes. So mga mode isa railroad, truck, water vessel, pipeline, airplane, post office, parcel service, burns. Kaning kuan din siya guys is freight forwarders asa pa ni siya guys freight forwarders limits quality of limits is bulk big volumes bulk and limited volume small parcel big volume. So cost low average high initial high and minimal low average. So speed oil delivering average slow fast slow coverage ability limited area limited. So limited complete coverage and limited. So muna siya guys. So mura na ako ang one guys effort for
for today's morning. Salamat. Unta masabtan ra. Salamat. Good day, everyone. My name is Maharlika Villegas, and for today, my topic is all about warehousing. So, warehousing is an important component of physical distribution. So, what is warehousing? So, first is the products where they are kept are called warehouse. So, katod ang mga product na gipangtaguan, ang tawag ana sa ilang ana is warehouse. Kung asa gipangtaguan itong mga product, ang warehousing kay mao nitong paghumagtago sa mga products or pagmumanugbutang sa mga products sa isa ka place so or sa warehouse mo ni ang gitawag na warehousing. So there are types of warehousing. So ang private and public warehousing. So ang private is kani siya is gipanag-iyahan or list sa kumpanya lang. So ang public warehousing kani siya kay operated sa mga professional warehouses which is naga-provide og storage. So decisions must also be made on the number and the location of warehousing facilities. Daghan nga warehouse would bring the product dool sa markets, pero mudako pod ang cost niya. Ultimately, decisions would involve trade-offs between many variables like so, first is the warehousing cost. Kay understandable naman siya no nga kung warehousing cost unsay mga magasto pag mag-warehouse ka. So, second is transportation cost if i-transport na nimo ang mga products sa warehouse. So, ang third is inventory carrying cost. Also known as holding costs, represent the expenses associated with storing and maintaining unsold goods. So, four is obsolescence cost refers to the financial loss incurred when inventory becomes outdated or unusable. So, kani daw obsolescence cost kay nagarefer din siya sa financial loss incurred when inventory becomes outdated or unusable due to technological advancement, changes in consumer preferences or shifts in the market demand. Example is kanang rapid evolution of electronics. Magahimo siya nga ang katong mga older models quickly outdated dayon siya. So the fifth one is the value of alternative facility use. It lies in its ability to optimize the space utilization. Nagareduce siya sa costs and gi-enhance niya ang flexibility in a dynamic business environment. So ang ikaw nun kay production. Production is the process of making or creating something. So think of a factory making cars. Excuse me. Or a farmer growing crops. So supply is the act of providing something, like making it available for use. So think of a store selling cars or a farmer selling crops. Ang alternatives is refers to a choice or option different from the one already existing or considered. So ika-7 is concessions are things that are given up or allowed. Kung ang concessions daw kay kanidon mao din siya ang mga gamit na gi-give up siya often in order to reach the agreement or resolve a disagreement. So it's like a compromise sa where both sides give something up to get something in return. So understandable man siya no kung from the word compromise kung ang both sides ay maghatag og mag-give sila something para napo sila something in return. So the value of cost concessions depends heavily on the context. So in negotiations, concessions are strategic tools. Dili ni siya sign of weakness. Strategic tools siya. So ang ika-8 is warehouses need good communication systems. They also need computers to manage information. So this communication and computer costs are important parts of warehouse expenses. So ang ika-9 is warehouses are a key part of getting products to customers. So they act as a central point in the distribution chain. Efficient warehousing helps speed up delivery and lower the costs. So the last one is warehouses need staff to handle customer inquiries. So responding to questions and resolving issues takes time and resources. So good customer service is important for warehouse reputation and customer retention. So understandable raman kaayo siya. So that's all. Thank you. Order processing. So, what is order processing? So, mo na siya ang kaning pag-process gani sa kaning mga order sa customer. Mo na siya ang pag-process sa seller sa mga order sa iyang mga customers. Order processing involves receiving, recording, filing, and assembling orders from shipment.
The time from when a customer places an order until the goods are delivered is called the order. So muna siya ang meaning ana is kaning naka-organize na gani ang kanang iyahang mga buhaton or kanang mga ipagsunod-sunod na niya. First is kanang ma-receive niya ang kanang order sa customer. Next is iyang i-record, then iyang i-file, and the next iya nang i-pack, then next is iya nang ipadala sa kaning customer. Anong gamiton man ang order cycle? So para mas madali gani ang kanang process sa iyahang kuan, then mas effective pod, like ang pagdawat sa customer is kaning okay, like hatagan kani og nice nga review, like that. So, mao ni siyang example sa order cycle. So there are four major components consist the order cycle. First is order placement, second is internal order processing, third is order preparation, fourth is order shipment. Order placement is the duration from when a customer decided to make a purchase until the seller receives the order. So ang order placement is nagadepende ra ni siya sa customer if asa niya ipa-address ang iyahang order. Then this process can take several days if done via mail or occur instantly through electronic methods. So ang order niya is maabot pa jud og pila ka days bago maabot sa iya, kay syempre moagi pa ni siya og mga process, or maabot pa ni og pila ka days bago maabot sa customer, kay syempre mag-agi pa ni og mga i-ship pa niya, iya pang pa GNT ba diha or asa dapit niya ikuan ipa ninja van or what. Next is internal order processing. It refers to the time required to process the customer's order until it ready for shipment. Days bago ma-receive sa customer ang iyang order, kay mo agi pa man ni siya og kaning mga daghan nga proseso like customer's credit check, transfer of information to sales records, transfer of orders to the inventory unit, preparation of shipping documents. So malangay pa. So daghan pag i-process ang seller bago maabot sa customer, kay syempre especially nga layo ang imuhang orderan, so mas possible nga dugay jud maabot ang imuhang order because of kaning daghan pa og kaning mga documents nga i-process ang seller. Next is order preparation. Refers to all activities relating to the packing and packaging of individual customers' orders. So sa order preparation is diri na mahitabo ang mga packaging. So si seller is ipack na niya ang order sa customer. Pag packaging na sa order sa customer is pwede kaning manual lang ginabuhat sa kaning seller, or kanang na siya mga machine nga ginagamit para ipack ang kaning mga order sa customers. Materials handling refers to the activities involved in moving goods over short distances into, within, and out of warehouses and manufacturing plants. So materials handling. So na siya mga equipment gani nga kanang ginagamit para i-move ang kanang mga materials, especially kanang mga bugat or kanang mga ginaampingan jud, like kanang mga mabuak or what. Muna siya magatabang para i-move dito asa kanang type. For example, kanang sa gawas sa kuan para i-deliver na sa customer or what. Makatabang ni siya para ma-less gani ang kaning gasto pud sa kaning seller, nga instead nga magbayad siya og tao para mo karga or diskargaan nga butang, is kanina lang mga materials handling iyang ginagamit. Then mas safe po ni siya, kay especially kanang ganing mga bugat or kanang mga hait na butang ang kanang kuanon. So mas safe siya, mas kay og kanang mga tao ang og mag-solve siya tao, mas possible pa nga mga samad or what.